for MOP. Yes, sir. You're pretty girl, you don't know what you're messing with. This is a real nigga. Una good evening o. What a good evening, eh? I know say una no know me. Na small small dem dey know person. Okay, you know me? Well done, well done. Dem know me for regular. I dey come, ah. VIP, una no know me? My brother, Warri na the new Lagos o. Na here things dey happen now. Lagos depression wan kill everybody. I see you, my brother. Omo, corona now we just come out from o. Corona humble everybody. Big man, poor man, everybody dey house. So the one big man, because of boredom, he dey follow him house girl dey wash plate. The girl dey wash, the man dey rinse. Just to cure boredom. Na him wife catch am say, "What are you doing?" He say, "We are washing away boredom." E no easy. I give to chairman. Well done, sir. Well done. I dey like crack joke where big men dey. You know say big men, dem no get problem. If you ask this chairman now, the kind car he dey drive, he go answer you with pleasure. Ask am now, "Chairman, what kind of car do you drive?" "My brother, I drive Toyota Corolla 2021 model." You know say na big man. Ask this bros, "What kind of car do you drive?" "I drive Honda 2025 model." Big boy. If you ask poor man this same question, he dey reply you with aggression. Just ask poor man, "Papa Emeka, which kind car you dey drive?" Go say, "My brother, make I tell you, all these flashy cars you dey see, dem no dey last." Which one you dey drive? Corona humble everybody o. Even now, some churches dey collect tithe instrumentally. If you wan pay instrumental tithe, your tithe na 10,000. If you bring two five, when you get another one, you bring. One guy come back from work, now he pay tithe 1 million. When pastor see am, he collect the guy number, add am to pastor's WhatsApp group. But then they ask am, "But this guy is not ordained." He say, "Leave him there. I called him." You know money. One guy send him mother-in-law 100,000 for corona. The woman begin develop feelings for am. That's what money can do. Time don pass when if una dey do burial for una family, first son go be chief mourner. First son wey no get money, na you go set canopy o. Find way make money. You know poverty. You don broke to the extent wey be say your account balance na 700 naira. You come dey find who go transfer 300, make you fit withdraw 1,000. That time you go appreciate UBA ATM wey dey dispense 500. And I see fine girls here, I go do this one, I go leave. Why e be say if girl enter bus, young boy enter that same bus, automatically na the guy go pay the girl transport? Who put that law? One of my guy for Lagos, from CMS, from Ajah to CMS, he hold 600 for going and coming. He sit down for front. The girl from back touch somebody, touch somebody, touch somebody, touch conductor. Conductor come touch am. "Hi, it's Cindy. Where are you going to?" And boys can get pride. You pay 600 wey you no plan. Na road work you take come house. Yes, now all those guys wey dey see wey dey dress well for park say, "Actually, I'm not a beggar. I'm a little bit stranded. Can you help me with?" Stranded no get a little bit o. If you're stranded, you are. And girls, why e be say if una dey prepare to go burial, una still dey get time dey do makeup? Una no dey plan to cry for the burial? We dey dress well to go burial. And boys, na everywhere dem dey collect girl number o. Even for burial, you dey try girl. Dey collect girl number. How you think say she go take save your number? Emeka burial. Or Chinedu wake keeping. Good night, Delta. Bless you. All right. Give him a round of applause. Warri, mother clap. Udu, make una clap.